Alléluia. Gloire à Dieu. A Baba Ṛebbi, ad k-nawi taswiɛt-agi deg ifassen-ik. Amin, amin. Ad k-neḍleb d akken ad ɣ-d-teččareḍ Ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ad ɣ-tsedduḍ ɛla ḥsab lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. Ad ɣ-tesfehmeḍ awal-ik tameddit-agi daɣen, a Baba. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad nqerreb ar lɛerc n ṛṛeḥma-k, a Baba Ṛebbi, trône de grâce-inek, a Baba Ṛebbi, i wakken ad neḥfeḍ, ad nelmed deg wawal-ik, i wakken ad nesseǧhed tanefsit-nneɣ, bac akken nruḥ ad nexdem lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, mebla keččini ur nezmir d acu ad nexdem, lameɛna neẓra u nesɛa ttbut d akken yid-neɣ i telliḍ arma d taggara n ddunit. Cukran, ak-nerra tajmilt, ak-iniɣ tanemmirt ɣef tudert-nneɣ, tanemmirt ɣef lehwa, tanemmirt ɣef udfel, tanemmirt ɣef yiṭij, tanemmirt ɣef nneɛma i d-tettakeḍ, tanemmirt xaṭer tḥurbeḍ akk ɣef talsa, a Baba Ṛebbi. Amin. Kečč i d tidet, i d tudert, i d tudert, isem-ik, a Baba Ṛebbi. Kečč i lḥemd. Amin. Alléluia. Alléluia, Seigneur. Tubarkeḍ a Sidi Ṛebbi, tubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi ɛziz. Tubarek lɛaḍima-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Sidi Ṛebbi, aql-aɣ tikkelt nniḍen ndukkel-d a Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ik a Sidi Ṛebbi, i wakken ad nelmed ar ɣur-k a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad nelmed seg wawal-ik a Sidi Ṛebbi, awal-ik yellan d lɛinṣer a Baba Ṛebbi ɛzizen. I wakken a Sidi Ṛebbi, ad ndum di tikli deg ubrid i d-inǧer mmi-k ɛzizen, Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, ɛiwen-aneɣ i wakken dima ad nḥemmel tudert akken yella di lebɣi-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Amin. Sidi Ṛebbi, ass-agi, tameddit-agi, ččar-aneɣ a Sidi Ṛebbi, ččar-aneɣ a Sidi Ṛebbi s lefhama, tazmert, d lǧehd n Ṛṛuḥ Iqedsen a Baba Ṛebbi ɛzizen. Fkan-aɣ a Sidi Ṛebbi ṭṭmana, ad ndum a Sidi Ṛebbi di ttiqa ar ɣur-k a Baba Ṛebbi ɛzizen. Slemd-aɣ a Sidi Ṛebbi, i wakken dima ad k-nesmeḥsis a Sidi Ṛebbi, ad nesmeḥsis i la voix-inek a Baba Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, i wakken awal-ik a Sidi Ṛebbi ad yernu ad ɣ-yesseǧhed liman-nneɣ, taflest-nneɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad ndum a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ḥama d taggara, ḥama d tuɣalin-ik a Sidi Ṛebbi, i wakken yal ass ad k-nettaɣ awal a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad nili dima seddaw iferrawen-ik a Sidi Ṛebbi, seddaw leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ a Sidi Ṛebbi. Barek taswiɛt-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen. Barek-itt a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ččar-itt a Sidi Ṛebbi s tezmert-ik, d ṛṛuḥ-ik a Sidi Ṛebbi, d ddhan-ik a Baba Ṛebbi. Amin a Baba Ṛebbi. Amin. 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 Amin a Baba. Amin a Yasuɛ Lmasiḥ. Tamennit i kečč. Aql-iyi rziɣ ɣur-k, yer ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Iberdan-iw ččuren d tafat. Mi yumneɣ s win d-tefkiḍ, ay ẓriɣ ur tettdum tudert. Ur qbileɣ Sidi Lmasiḥ, ẓriɣ ur tettdum tudert. Ur qbileɣ Sidi Lmasiḥ, iqli-yin rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Sired-iyi wakken ad d-mluleɣ s idammen i yuzzlen fell-i. Ɣliɣ-n ɣur-k ttmeǧǧideɣ. A baba Ṛebbi ɛfu-yi. Leḥmala-k lmetl-is ur t-ssineɣ. Di ddunit neɣ di temẓi, mlaleɣ-d yes isem-ik ssneɣ. Tudert-iw tbeddel-tt maḍi. Iqli-yin rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Tudert-inu i keččini. A baba Ṛebbi ameɛzuz, Sidna Ɛisa temmuteḍ fell-i. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ s wannuz. D tmusni-k tesselmeḍ-iyi. Lemtul i d-teǧǧiḍ d leknuz, ad dduɣ yes-sen di tikli. Tudert-iw ad swiɣ amur. Ay aql-i rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Ay aql-i rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Ya, ay aql-i rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k teddim sella-k, ara yeɛfun ddnubat-inu. D ayen zedɣeɣ. Amen. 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 Alléluia. Amen. Lɛeslama-s i Kahina, lɛeslama-s i Ziga. S lxir fell-awen. Donc, wiyaḍ normalement s lxir, ɛeslama. Ad ken-ibarek. Wagi. Ɛeslama, a jeddi. Sur YouTube, donc, weltma-tneɣ Asiya, mais bon. Ad ken-ibarek. Voilà, ibarek Rebbi merra. Donc, amin. Ad nkemmel. Yuḥenna. Ad nkemmel taqrayt n wawal n Sidi Rebbi. Alors, ass-agi, normalement, ass-agi, nesɛa, alors, nesɛa, bon. 43. 4, 43. Nesɛa Yeḥya, 4:43 alamma d 54. Ok? Akka. Acimi d-yettuɣal? Ad yettuɣal ṣṣut. Ur iṣellu ara mliḥ. Est-ce que d akkagi? Ẓriɣ ara. Bon, couper le micro, mais yettuɣal-d, ẓriɣ acimi. Voilà, ça va, waqila akkagi. Ouais, ça va. Ouais. Akkagi tselleḍ akka, Hina? Très bien, akka. Ok. Alors, amba wa ad iḍḥin iman-is ad iɣer? Ini-d tura qbel anda, xaṭer ur tefhimeɣ ara akk. 43. Donc, Jean 4:43. Amek Yuḥenna? 4:43, 4, d aḥric wis 4, taseddart tis 43. Ok. Voilà. Bon, waqila susmi merra ad ɣreɣ nekkini. Hein? Allez. Donc, ad nɣer awal n Sidi Rebbi, Yasuɛ Lmasiḥ, ad neḍleb Ṛṛuḥ Iqedsen akken ad aɣ-t-id-yessefhem, u ad nerbeḥ surtout la direction sɣur Sidi Rebbi. Ad ḍelbeɣ Rebbi, ad k-ḍelbeɣ d akken yal yiwen deg-neɣ ad d-tekker umeslay ara t-inefɛen di tudert-is, u ara yesbucɛen isem-ik a Baba Rebbi, s yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, le titre, isem-is, beḥric-agi ad d-ɣreɣ ass-agi, isem-is Ḥellu n mmi-s n lewkil n ugellid. Ok? Yenna-k mi ɛeddan sin wussan-nni, anda yella akkenni di Samari, Yasuɛ yeffeɣ syenna, iruḥ ar tmurt n Jlili. Ɣas akken d netta s timmad-is i d-icehden belli nnbi ur yettuqader ara di tmurt-is, mi yewweḍ ɣer Jlili, At Jlil steṛḥben yis, imi i walan ayen akk yexdem di Yirucalim deg wussan-nni n lɛid. Ok? Imi ula d nutni ḥeḍren i lɛid-nni. Iruḥ ihi daɣen ɣer Kana n Jalil, anda akken yerra aman d ccrab. Donc, yuɣal ar wansi d-yekka. Yuɣ lḥal, illa dinna, alors, lḥal yella di Kapernahum, voilà. Yella di Kapernahum yiwen n lewkil n ugellid. Donc, ccɣel le ministre du roi, ok? Yesɛa mmi-s yuḍen. Mi yesla belli Yasuɛ iruḥ-d si Yahuda ɣer Jlil, iruḥ ɣur-s, dɣa iḥellel-it ad d-iṣubb i wakken ad isseḥlu mmi-s, axaṭer yella yettmettat. Yasuɛ yenna-yas: "Ma ur twalam ara limarat neɣ licarat akked leɛǧayeb, ur tettamnem ara." Lewkil-nni n ugellid yenna-yas: "A Sidi, iyya uqbel ad immet umecṭuḥ-iw." Yasuɛ yenna-yas: "Ruḥ, mmi-k yedder." Argaz-nni yumen awal-nni i s-yenna Yasuɛ, dɣa iruḥ. Mi yettṣubbu lewkil-nni n ugellid, yenna-yas, alors, mi yettṣubbu, mmuggren, voilà, mi yettṣubbu, mi yekker ad yuɣal s axxam-is, donc mmuggren-t-id iqeddacen-is, dɣa nnan-as belli mmi-k yedder. Yesteqsa-ten ɣef tsaɛet ideg yekker. Anda yeḥla. Dɣa nnan-as iḍelli ɣef 1 n wass i ṭṭfeɣ tawla. Baba-s n uqcic-nni yeɛqel belli di ssaɛa-nni i s-d-yenna Yasuɛ: "Mmi-k yedder." Dɣa yumen netta d wexxam-is merra. D tagi i d limara tis snat i yexdem Yasuɛ mi iruḥ si Yahuda ar Jlili. Amin. Ass-agi d lberhan kan i fad ad nqeṣṣer. Ass-agi ma yella wi yebɣan miracle, d lweqt ad t-id. Amen. Amin. Amen. Aya. Anwa ad tt-id-yebdun? Ass-agi mecṭuḥ winat-agi, mais mecṭuḥ, yelha ad nehder cwiṭ ɣef liman, ad nehder amek yelha. Yelha. Donc, ma bɣiɣ ad fkeɣ nekkini Ilaq, wah, bien sûr, ad tefkeḍ tagwayt, ad tefkeḍ kullec. Akka i d-neẓmi a Dda Meẓyan ass-agi. Amin, amin. Amin. Aruḥ, aya. Akka, Sidi Ṛebbi, tanemmirt imi k-fkiɣ d-ittɣarin, a Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛziz, imi ɣ-tcehmeḍ awal-ik, wakka tenfhem s telqi a Baba Ṛebbi ɛzizen. Donc, dagi Lmasiḥ, Yasuɛ, yusa-d tikkelt tamezwarut akken i d-neɣra di tazwara, ar temdint akin Kana, di la Galilée, aniga ɛerḍen-t-id, ɣer les noces, ɣer tmeɣra, d asfugel n tmeɣra. Donc, dagi k-qqaren daɣen yuɣal-d, il retourne maintenant dans cette ville, yuɣal-d ar temdint-agi. Ayɣer? Iwakken i daɣen ad d-yejbed, iwakken ad d-yaffirmi, ad d-yejbed tamuɣli-nsen, ad d-yaffirmi s tilin-is dinna, de sa présence, taflest-nsen. Taflest n yimezdaɣ-nni-nneɣ. Axaṭer dinna ixdem lmuɛǧiza tamezwarut. Dinna i yexdem lmuɛǧiza tamezwarut. Yerra-d aman, akka d-yenna daki, ar ccrab. Daɣen mi yexdem annect-nni lmuɛǧiza-nni, acu d-neɣra di tazwara, axxam-nni d tameɣra, tameɣra teččur, tameɣra meqqret. Yeɛni llan, akken qqaren akken, inebgawen, ugad leɛmum lexwan iḍewlan akka. Lexmum lexwan iḍewlan, ugad d tameɣra meqqret. Donc, yella-d lmuɛǧiza tameqqrant. C'est un grand miracle. Mais, anwa i yumnen din? Ass-a ur yumnen. Ḥaca inelmaden i ddan akked Lmasiḥ di tmeɣra-nni. Ur d-nni ara wawal Sidi Ṛebbi, umnen. Ṣḥab tameɣra-nni. Aucun n'a cru. S tezmert-nni n Lmasiḥ. Lmuɛǧiza tamezwarut. Donc, Lmasiḥ yuɣal-d ḥami d tamdint-agi. Yuɣal-d iwakken ad ten-innal, iwakken ad ten-ittuci, ad innal ulawen-nsen. Daɣen, wakken l'officier-agi royal, yesla s lmuɛǧiza-nni i yexdem dinna, premier miracle-nni, yesla s Lmasiḥ. Et yesla daɣen, ata yuɣal-d ar dinna. Donc, ḥami yesla, yuɣal-d, i d-iruḥ. Donc, inuda-d fell-as. Yettḥewwis fell-as, ayɣer? Axaṭer akken yesɛa mmi-s yuḍen, mmi-s-nni ahat akka, yiwi-d iderwicen-nni, yiwi-d akk xemmas akk ttawil, yiwi-t ar ugan yettdawin ṭṭebbat-nni, tafeḍ ur d-wwin ara ddwa. Donc, imi yesla s Lmasiḥ, Yasuɛ, yuɣal-d, dɣa iruḥ-d ar ɣur-s. Xas akkenni, acu ad d-nini, yesɛa laman neɣ yesɛa liman neɣ yesɛa ara. Mais yusa-d iwakken ad t-yettḥellil, il le supplie. D aḥellil ad t-yettḥellil, bac kan ad yeddu yid-s. Yernu ma netta d aɛsekri, c'est un officier, balak ad s-yini, ad s-fkeɣ l'ordre, lamer ad teddu akid. Lḥu s axxam-iw, ad tedduḍ, ad tesluḍ mmi, tafeḍ mi d-iruḥ akken yexdem imi-s akkenni. Avec son rang d'officier, yella ixeddem ɣer le roi neɣ ɣur ixeddem imir-nni, dinna. Donc, yeṭṭef ixeddem akkenni, il le suppliait, iqqar lḥaṣul, si vous ne voyez pas, yuɣal Sidna Ɛisa, yenna-yas dinna, il a voulu tester sa foi. Mi s-yenna akken, il le suppliait, ruḥ ad tedduḍ, descends avec moi pour, mon fils il est malade, et cetera. Mais Sidna Ɛisa, tout dinna daki, yenna-yas, si vous ne voyez des signes et des prodiges, vous ne croyez pas. Vous ne croyez pas. C'est-à-dire, tester la foi-ines. Amek tella liman-is. C'est un test i t-yesɛedda dinna. Donc, daɣen c'est une reproche. Yezmer daɣen c'est une reproche i s-yexdem. Axaṭer semmeḍ wul-is, neɣ c'est une tièdeur, liman-is, taflest-is. Donc, iwala yesɛa kan yiwen l'objectif, yiwen n yiswi. Acu n yiswi? Yebɣa ad yeḥlu mmi-s. Axaṭer yesɛa leḥmala ar mmi-s, yesɛa l'amour pour son fils, et yebɣa ad yesseḥlu mmi-s. Win i d le but-ines. Mi s-yenna, descendez avant que mon fils meure. Descendez avant que, teqqar lḥal tṣubbeḍ akid-i qbel ad yemmet mmi. Donc, acu ad d-nini, taflest-ines tḍeɛf, neɣ ulac ikelli, neɣ il est nul. Mais Jésus, il est, Sidna Ɛisa, mačči d win yettarran l'invitation. Akk les invitations, ad tessutreḍ Lmasiḥ, jamais qu'il te refuse. Il ne refuse personne. Donc, c'est une invitation qui se Et Lmasiḥ, acu yexdem, il guérit le fils de cet homme par son commandement. Yeɛni, yefka lameṛ, yefka lameṛ, acu s-yenna, s-d-niki, yenna-yas, Jésus lui dit, allez, votre fils est plein de vie. Yenna-yas i l'officier-nni, yenna-yas, ruḥ, va. Teddu ɣer, c'est-à-dire, tɛemmed daki. Yenna-yas, han mmi-k, ad tafeḍ yeḥya, yeḥla. C'est un commandement. Yessefk d lameṛ. Mbeɛd, l'officier-nni, ccɣel am akken yuɣ awal, iruḥ-d, yeẓra iwa ad yeddu, mais mi s-d-yenna, yenna-yas, ruḥ, mmi-k yeḥla, il est en vie. Iruḥ-d imir, il a fait demi-tour, il s'en alla, mais ur yefhim ara la leçon. Ad tafeḍ ad d-ileḥḥu deg ubrid, daɣen ixemmem deg uqerruy-is, amek ad t-afeɣ, amek akka i d-yedda akid-i, ad tafeḍ acḥal n pensées i d-iɛeddan deg wallaɣ-is, iḥar melmi ad yaweḍ. Iḥar melmi ad yaweḍ, yeɛni, pour une distance de Capernaum, waḥed 30, 50 kilomètres. Donc, acḥal n sswayeɛ n tikli. Acḥal n sswayeɛ n tikli. Donc, mi d-ileḥḥu deg ubrid, acu, qrib ad yaweḍ, werɛad yewwiḍ. Iwala yesɛa iqeddacen. C'est un officier, yesɛa les serviteurs. Umbeɛd les serviteurs-nni iwala-ten ad d-leḥḥun ad tazzlen. Yenna-k, ils viennent à sa rencontre, les serviteurs-nni. Bac akkenni ad s-fken lexbar n lxir, ad s-fken tabcira belli atan mmi-k yeḥla. Iwala-ten ḍsan, ma ttazzalen, yernu daɣen nihni, les serviteurs-nni, ad tafeḍ daɣen ferḥen, ferḥen, axaṭer yenna-as nekk ad ruḥeɣ, ad tafeḍ mmi-s yenna-as ad ruḥeɣ ɣer Lmasiḥ, ad t-id-awiɣ. Bac akka yesseḥlu mmi-s. Nitni ad tafeḍ ḍemɛen bac akkenni ad t-walin yedda-d akid-s. Axaṭer yeqqar-d wawal Sidi Ṛebbi, ruḥen-d s lferḥ, ttazzalen ar ɣur-s. Mi netta acu t-irḥan kan d mmi-s. Fkan-as-d lexbar belli kan mmi-s yeḥla. Et l'accomplissement, l'officier leur demandait à quelle heure. Netta dɣa l'officier-nni acu daɣen, yenna-as ɣef acḥal taggta. Yebɣa ad iẓer est-ce que yeɛni ad d-yawi ttbut précis, ma yeḥla par hasard, par la nature kan akka, neɣ c'est par rapport au commandement i s-d-yenna Lmasiḥ. Yettnadi. À quelle heure c'était trouvé mieux? C'est ɣef acḥal ssaɛa i d-itḥaya, i s-iffeɣ lehlak. Donc, daɣen dinna, taflest-ines d akka rqiqet. Ur ẓẓayet ara, ur tesɛi ara le poids. Voilà, donc yebɣa ad iẓer est-ce que acḥal ssaɛa, am i s-d-nnan. Acu i s-d-nnan? Nnan-as ya iḍelli ɣef 7. Ɣef 7, netta iqleɛ-d waqila s ɣef 1. I d-iruḥ syin, nnan-as ɣef 7, tawla-nni teffeɣ-it. Donc, d le commandement-nni, d lmuɛǧiza-nni i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Yasuɛ, mačči s la nature i yeḥla, mačči s ddwa kan akka, mais par la puissante parole de Jésus, par le commandement, lameṛ-nni, s umeslay-nni, s tezmert n wawal-nni n Lmasiḥ, i swayes i gan. Votre fils est plein de vie. Mmi-k atan yeččur d tudert. Mmi-k atan yeḥla. Amen. Umbeɛd, acu d-ikemmel wawal n Sidi Ṛebbi? Yenna-ak umbeɛd, yuɣal imir-nni yumen. Et lui et toute sa maison. Il crut, lui et toute sa maison. Dagi daɣen acu bɣiɣ ad ɣ-d-yessenɛet, yeɛni tira iqedsen, acu d-tfehmeɣ nekkini, taflest d lḥaǧa yettnernin. Ad tili tettutaḥ, ad tettimɣur. La croissance de la foi. Donc, mi d-iruḥ akken tikkelt tamezwarut, yusa-d yessuter. Yesɛa taḥ liman, yesɛa aɛeqqa liman akka, teflest. Umbeɛd, mi yumen, mi s-d-yenna Lmasiḥ, ruḥ, ahan, mmi-k ad tafeḍ yeḥla. Dinna, daɣen, liman-is, lmadani yerna cwiya, yuli cwiya. Umbeɛd, mi tiweḍ, par exemple, la perfection, mi d-ikonfirmi, ttkonfirmin iqeddacen-nni s lferḥ, yernu akken yebɣa. À la septième heure, di le moment-nni aniga Lmasiḥ i s-d-yenna, dɣa dinna liman-is yeččur. Zeɛma ad d-nini yeččur, c'est pour ça d-yenna wawal Sidi Ṛebbi, il crut, lui et toute sa famille. Amen. Donc, ici, la kan, t'as pas entendu. Mais, par rapport à, yeɛni, mi iruḥ à la Samarie, mi iruḥ à la Samarie, acu d-yenna wawal Sidi Ṛebbi? Yenna-k, un grand nombre de Samaritains crurent. Mais dagi, yeqqar, lui et sa famille. Et lui et sa famille. Xas akken, c'est un grand miracle, lmuɛǧiza meqqren, yernu à distance, acḥal, combien de kilomètres, et ḥaca tawacult-nni. Donc, c'est un second miracle i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Yasuɛ, di tmurt-agi, la Judée, en Galilée. Mbeɛd, ar taggara n tseddart-agi, acu d-yenna dagi? Dagi, 54, dagi Yuḥenna i t-id-yektaben. Quel est le deuxième signe miraculeux que Jésus accomplit après son retour de Judée? Yeqqar wagi, lmuɛǧiza tis snat i yexdem dinna di tmurt-nni n Judée. Donc, xas akkenni, ur numin ara. Tawacult-nni kan i yumnen. Donc, yebɣa ad d-ibeggen dagi, les Juifs, ils n'étaient pas à la hauteur des Samaritains. Ur ssawḍen ara ayen akken d-yeḍran la Samarie. Aniga walan lmuɛǧiza, les Samaritains. Aṭas i yumnen, aṭas walan lmuɛǧiza. Mais di la Galilée, d'ailleurs, nekkni neqqar Sidi Ɛebdelqader Ǧilani, je pense, qqaren-as Sidi Ɛebdelqader Ǧilani, Abu Lberhan yeqwan. Donc, c'est par rapport à, je pense, à Lmasiḥ i ixedmen aṭas n les miracles di la Galilée. Et il a beaucoup fait de miracles de la Galilée. Donc, c'est pour ça d-iqqim dagi ula d nekni, Sidi Ɛebdelqader Ǧilani, Mul Berhan, Lberhan, miracle divin, la puissance divine, yeqwan. Donc, xas akken i d-yenna, udayen ur bedd ara. Ma nga nniḍen ttamnen. Amen. Voilà, donc, dagi sɛiɣ tt-id-iniɣ, i tfehmeɣ irkelli, yella wayen nniḍen, je vous laisse la parole. Amin. Amen. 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 Ibarek Rebbi a Ɛziz. Ajmaɛin. Merci, merci. Ad nernu cwiṭ? Bien sûr. Oh, madame. Dagi nekkini ad d-rnuɣ ciṭuḥ, d ayen i d-yuɣalen kan akkagi. Les versets-agi, di 43 armi d 46, ihedder-aɣ-d ɣef liman, ɣef wid yettamnen, alamma awalen dagi, acuɣer yenna-yak, mi d-yuɣal ar tmurt-is Lmasiḥ, yenna, abrid amezwaru, netta bedda i d-icehden belli, yenna-yas ulac nnbi yettwaqadaren di tmurt-is. Ccɣel mi iruḥ Lmasiḥ, yeǧǧa-ten qquren wulawen-nsen. Exact. Ccɣel yeqquren wulawen-nsen, même netta ccɣel am akken iruḥ yuyes deg-sen. Ulac, ccɣel ur yelli ara liman deg-sen. Mi bṣaḥ, yeqqar yuɣal Lmasiḥ, ur yeǧǧa ara ccɣel-is d nnefs. Lmasiḥ yuɣal-d, yeẓra belli tazmert n Ṛebbi tezmer ad texdem quelque chose. Yeẓra belli tazmert tella deg-s, akken yebɣu yeqqur wul n bunadem, Ṛebbi yeǧhed. Ṛebbi yezmer ad k-id-isseknu, akken tebɣuḍ txedmeḍ. Yernu iḥemmel-iten. Iḥemmel, voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Meẓyan. Akken yebɣu yebɛed bnadem ɣef Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad k-id-yawi, ad k-id-yawi. Ma yeqsed ad k-id-yawi, ad k-id-yawi. Donc, yenna-yak Lmasiḥ yuɣal-d. Xas akkenni deg wul-is netta, xas akken icehhed-d s yimi-s, yenna-yak ulac nnbi yettuqadaren di tmurt-is, meɛna akkenni yuɣal-d, mi d-yuɣal, yufa-d belli tazmert n Ṛebbi thegga-ten-id, steṛḥben yis, parce que walan ayen yexdem di Yarucalim. Walan leɛǧayeb i yexdem Lmasiḥ, walan tazmert n Sidi Ṛebbi, eh ben, tazmert n Sidi Ṛebbi tessekna-ten-id, uɣalen-d ar Lmasiḥ, umnen yis, u steṛḥben yis. Tsemma d lḥaǧa ahat ur tt-yerǧi ara, mi yufa-tt-id, yufa-d tazmert-nni n Ṛebbi texdem déjà deg-sen. Amin. Dagi, d lḥaǧa nniḍen, ccɣel dagi ihedder-d ɣef liman, wid yettamnen s wayen walan, s wayen ttwalin. Am akken i s-yenna i Ṭuma, yenna-as, ur ttamneɣ ara ḥala ma walaɣ imesmaren deg idmaren. Anda ifassen-is ad walaɣ imesmaren deg ifassen-is d iḍarren-is ara amneɣ. Donc, dagi, tettemcabi, yenna-ak dagi, armi walan i yumnen. Tsemma umnen s wayen yexdem di Yarucalim. Ma d dagi yenna-ak, di 46 armi d taggara, yenna-ak iruḥ ar Kana n Jalil, ar Jalil. Yenna-ak dinna, mi yesla yiwen uqeddac n lewkil n ugellid, belli kataya ad d-iruḥ ar dinna, iruḥ-d, yesɛa mmi-s d amuḍin. Winna iruḥ-d s la foi. Yesla s Lmasiḥ déjà. Donc, iruḥ-d s la foi. Yewwi-d lhemm-nni-ines, yewwi-d akka, parce que aṭas, kul yiwen d acu i t-id-ittawin ɣer Lmasiḥ. Netta yewwi-t-id lehlak n mmi-s, iruḥ-d s la foi, ad yawi ḥellu i mmi-s. Eh ben, yenna-yak, iḥell-it, yenna-yas ad tedduḍ, ad tedduḍ, ad teẓẓalleḍ, ad yeẓẓall, ad yesseḥlu mmi-s. Lmasiḥ yenna-yas ur tettamnem ara ḥaca ma twalam limarat akked leɛǧayeb. Lewkil n ugellid yenna-yas, a Sidi, iyya uqbel ad yemmet umecṭuḥ-iw. Dagi, yenna-yas, ruḥ, mmi-k yedder. Dagi ulac mmi-s, ur iwala ara. Lmasiḥ deg umkan, amuḍin deg umkan nniḍen, di temdint nniḍen maḍi. Mais beṣṣeḥ, puisque iruḥ-d s la foi, iruḥ-d yurǧa ḥellu-nni, yewwi-d deg uqerruy-is belli ma yeẓra-d Lmasiḥ, ma yewwi-d Lmasiḥ, mmi-s ad yeḥlu. Donc, yeṭṭef-d ḥellu-nni. Yenna-yas: "Ruḥ, mmi-k yedder." Mi d-yuɣal, mi iteddu ad yuɣal s axxam-is, yemlal-d iqeddacen-is deg ubrid, nnan-as belli atan mmi-k yekker, teffeɣ-it tawla. Mi beṣṣeḥ, ak-yeqqar, la yesteqsay, asen-yeqqar ɣef acḥal ssaɛa i fi i teffeɣ tawla. Yettma akken amdan, xas akken ad des fois ad neṭṭef leḥwayeǧ, lameɛna toujours yettili ccek yella, toujours la foi-nni yella cwiṭ, yettxaṣṣa-yaɣ cwiṭ akken yebɣu yili. Lmasiḥ yefka-yas-d ḥellu, yeṭṭef-it-id, netta yeṭṭef-it-id s la foi, s unahni i d-iruḥ akken i s la foi. Am mi yeẓra belli yezmer ad yeṭṭef ḥellu, d-iruḥ ar Lmasiḥ, ur d-iruḥ ara kan akka par hasard. Beṣṣeḥ baqi, ɣas akkenni, mazal ur yetḥeqq ara, mazal yettnadi yetḥeqq akka, xaṭer akka i d nekkni, akka i d amdan. Amdan, xas akkenni ad neṭṭef quelque chose, xas akka numen, numen belli Lmasiḥ yesɛa tazmert, numen, mazal-aɣ nesɛa ciṭuḥ-nni, mazal akka-agi neqqar-as balak, mazal ur d-neṭṭif ara. Amek teẓram acu d-ixemmimen? Keččmen-d ixemmimen akka n wakka. Mi beṣṣeḥ, Sidi Ṛebbi yesmekta-t-id, Sidi Ṛebbi iwelleh-it-id, mi s-d-nnan tasaɛet-nni, yenna-yas imir-nni i d-yenna awal-nni Lmasiḥ, i d-yenna: "Ruḥ, mmi-k yedder." Dɣa dinna, le Saint-Esprit yewwi-t direct, yewwi-t, yemla-yas direct belli d ṣṣeḥ, yeṭṭef-d lḥellu-nni. Dinna yenna-yak yumen netta akked twacult-is. Amin. Ṛebbi ad ken-ibarek. D aya i yerra Sidi Ṛebbi pour l'instant. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, weltma. Amin. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A Ccix. Ruḥ a Maǧid. Amin. Ad d-rnuɣ nekkini akkagi cwiya, akkagi akk d-nneɛma, ma d Ameẓyan, ma d weltma-tneɣ daɣen. Neẓra, bon, Lmasiḥ, mi yeqqim di, isem-is, bon, akked les Samaritains, irkelli yeqqim yumayen ɣer-sen. Dinna, presque ad d-nini les Samaritains, isem-is, umnen akk, yerna yenna-yasen direct: "Aql-i d nekkini, d nekk i d Lmasiḥ", iwala-ten amek llan zdaxel-nsen, iqeddem iman-is d acu yella. Oui. Mais wigad-agi, yenna-t-id ar lewwel, déjà yeqqar ulac nnbi yettwaqeblen di tmurt-is. Imeɛna, rien n'empêche, yuɣal-d ɣer-sen, balak ila cadi, mais netta, évidemment, d Ṛebbi i yella, yeẓra ila wacu ara iḥerken, yeẓra ila wacu ara yamnen. D'ailleurs, même di le verset-agi anda, isem-is, mi s-idumandi umeqqran-agi n lɛesker ɣef mmi-s, yenna-yas: "Ur tettamnem ara, ilaq arma twalam kunwi." Par contre, les Samaritains ur walan ara, yerna umnen yis-i, yerna d iberrani, meɛna umnen yis-i, kunwi arma twalam, isem-is, ad tamnem. Akka, iruḥ-d, mais rien, bon, yufa-d, akka d-tenna weltma-tneɣ, yufa-d di tmurt-agi, bon, isem-is, la Judée, mi d-iruḥ, yufa-d wigad-nni i iḥeḍren di tmeɣra-nni, anda akken i yerra ccrab d aman akk et tout, walan le miracle i yexdem akkenni, ẓran-t d anwa-t, ferḥen yis, ferḥen yis mi d-yuɣal. Mais c'est une minorité. Umbeɛd, ameqqran-agi n lɛesker, ad t-nwali mi d-iruḥ, mi yesla, yesla yis belli iruḥ-d ar tmurt-agi, ma d aneqqis si leḥsab, ɣef amek i s-d-nnan, mi t-id-ḍefren iqeddacen-is netta. Le temps-nni i yekka, netta yesla i wawal-nni n Lmasiḥ, iruḥ, iqeddacen-nni walan mmi-tsen yeḥla, ruḥen-d ar ɣur-s, mlalen di tlemmast n ubrid, dagi mi s-nnan-as iḍelli ɣef 1 l'après-midi, ɣef 1 n uzal, i s-tebra tawla. Ṣafi, déjà, il y a 2 jours de marche. 2 jours, oui. 2 jours de marche i iruḥ umeqqran-agi n lɛesker, bac akken ad d-imager Lmasiḥ. Dagi, ad nwali quand même, tella la foi deg-s. D ameqqran n lɛesker, mačči d, c'est pas un juif. C'est-à-dire, ciṭaḥ n liman kan, ciṭaḥ kan i yesɛa. Yesɛa liman, yesla kan belli Lmasiḥ yusa-d ar tmurt la Judée, isem-is iqqers, iruḥ d tazzla, ad tafeḍ ur iwwi akk l'armée akked-s. Oui, oui. Umbeɛd, mi s-ihḍer, s leɛnayt-ik a Sidi, uqbel ad immet mmi, ad d-truḥeḍ, netta yeḍmeɛ ad t-yawi, ad iddu. Exact. Meɛna, mi akken i t-iwala yettḥellil, yenna-yas, voilà, uqbel ad immet mmi, yenna-yas, ruḥ, mmi-k yedder. Ṣafi, ur yemmut ara. Netta, yenna-yas-d kan awal-nni, c'est bon. Ccɣel am akkenni, aɛsekriw ameqqran-agi n lɛesker yeṭṭef-d, yeẓra belli la parole-agi, elle fait foi, mačči arma yedda, axaṭer ur yansisti ara. Yeṭṭef-d kan la parole-nni, yumen, yumen, iḍwer-d, iruḥ-d, entre-temps iqeddacen-nni akk akken i d-nenna dagi, bon, ruḥen-d, mugren-t-id deg ubrid. Mi t-id-mugren, nnan-as, a Sidi, mmi-k atan yeḥla, isteqsa-ten. Netta, bac akken ad itḥeqqeq kan, est-ce que d la parole-nni i ifeɛlen. Ini-asen, ɣef acḥal ssaɛa, d anwa acu lweqt deg wayeg i yeḥla? Nnan-as, ɣef 1, bon, ɣef 1 n tmeddit, i s-tebra tawla. Netta dinna yeẓra, yeṭṭef-d belli le moment-nni, di lweqt-nni, di leǧwayeh n 1-nni, i d as-d-yenna Lmasiḥ awal-nni belli atan mmi-k yedder. Toujours est-il, xas c'est un miracle daɣen i d-yeḍran, yerna à distance akken i d-tenniḍ a Dda Meẓyan, si tmurt ar tayeḍnin, évidemment, d ameqqran n lɛesker, mmi-s umeqqran n lɛesker i yeḥlan, ad tafeḍ aṭas i yeslan. Mačči d menwala. Meɛna, rien n'empêche, toujours nwali belli siwa tawacult, évidemment, tawacult-is, s netta, s warraw-is, s iqeddacen-is, akk dinna, ṣafi, mačči kan netta d warraw-is, kan d-nini d tawacult. Meɛna, même wigad i yellan sous les ordres-ines, iqeddacen-is akk et tout, umnen s Lmasiḥ belli, bon, c'est le Dieu le Tout-Puissant, c'est wanta kan i izemren ad isseḥlu, akka ad ixdem les miracles. Dagi i yeqqar di le verset 55, d wagi, 54, d limarat tis snat i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ. C'est un miracle, un deuxième miracle i yexdem di tmurt-agi. Rien n'empêche, rien n'empêche, c'est une minorité i iḥerken kan deg-sen, tennerna-d ciṭ la foi daxel-nsen, par rapport à, isem-is, à la Samarie, 2 jours i yeqqim dinna, dagi, deux miracles i yexdem, ur sɛiɣ acu d-yellan. Dinna, 2 jours kan i yeqqim, yehder-asen, presque la Samarie akk tumen. Yerna s la parole kan, mačči s lmuɛǧizat. Voilà, ça, dagi, d la foi, la foi n wigad i yerǧan, akked wigad, bon, surtout les juifs, ttzuxxun kan s yiman-nsen, belli nitni d agdud n Sidi Ṛebbi, nitni ad ttṛaǧun belli ataya yiwen, c'est un roi, le roi des juifs, isem-is, ad ineɣ akk les royaumes i yellan akk di le monde, d nitni kan ay ṭṭfen, d nitni ay yuɣalen d imeqqranen. Peut-être akk surtout les chefs-nni akk-nsen ad ttxemmimen belli ma ad d-yas ad ten-yerr akk-lli, ad sen-yefk akk-lli acu lmeqam ay ṭṭfen d ameqqran, akk-lli tout. Ccɣel, au contraire, netta ur s-rrin ara leḥsab s lqis swayes d-yusa. Mizen les royaumes terrestres. Voilà, nitni ɣayen, c'est un royaume ma yexdem dagi di tmurt, meɛna wigad-nni i yeɣran, ɣran la parole, évidemment, ssnen tira iqedsen, nnan-as belli ataya ad d-yas yiwen, isem-is Lmasiḥ, ad aɣ-d-yini kullec. Waqila ata d keččini, ata. Sur place, walan kan belli kayagi akk d-ihḍer ukelli, iban d winna ara ttraǧun, umnen yis. Amen. Voilà, tura, amen. Rebbi ad k-ibarek a Majid. Amen. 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 Maɛlic ad d-rnuɣ akka sin wawalen, uɣalen-iyi-d akka. Yelha. Majid, ibarek a gma Majid. Dagi, ccɣel, yesmektay-iten-id akka tura mi d-ihedder gma Majid, ccɣel dagi, yebɣa ad d-yini belli di les versets-agi imezwura, dagi ccɣel yella Lmasiḥ, imiren yella Lmasiḥ gar-asen di tmurt-is, yella gar-asen, meɛna ur uminen ara yis. Ccɣel ixuṣṣ liman, mazal ixuṣṣ liman-nsen. Am akken, am Ṭuma, yenna-yas ur ttamneɣ ara, malgré yella d Lmasiḥ, yelḥa yid-s ayen yelḥa, iwala, itumi, ɣas akken imi ulac-it, ur yumin ara belli yuɣal-d, ur yumin ara belli yuɣal-d Lmasiḥ gar-asen. Iwala-t, parce que iwala-t yettwasemmer, iwala-t yemmut, mi s-nnan yuɣal-d Lmasiḥ, yugi ad yamen. Donc, armi iwala, i yumen. Amen. Yella, et pourtant, iwala, ruḥ, pardon. Yeẓra kullec, akken ur yumin ara armi iwala. Dagi ccɣel yenna-k walan, parce que walan umnen. Mais Lmasiḥ yenna-as d iseɛdiyen wid-nni ay amnen ur walan ara. Anwi d iseɛdiyen? D nekkni. D nekkni i d iseɛdiyen, parce que win ay amnen s Lmasiḥ, nekkni numen ur nwala ara. Numen Lmasiḥ, ur nwala Lmasiḥ, ur nwala ara d acu, ur yelli ara gar-aneɣ. Mais beṣṣeḥ numen yis belli d netta d amsellek, xas akken ur t-nwala ara, ur neddir ara yid-s. Numen, nekkni i d iseɛdiyen. Parce que numen s la foi, am wagi d-iruḥen akkagi, iruḥ-d, yewwi-d taɛkumt. Iruḥ-d, yewwi-d taɛkumt yid-s, yewwi-d taɛkumt n lehlak n mmi-s, iruḥ-d ɣer Lmasiḥ, yerǧa quelque chose, yerǧa ḥellu di Lmasiḥ. Am akka yakk d-nettruḥu yakk ɣer Lmasiḥ, yewwi-d akk kul yiwen deg-neɣ d acu d taɛkumt i d-yewwi. Kul yiwen d acu d taɛkumt yesɛa, ẓẓayet fell-as, nessers-itt i Lmasiḥ. Akken kif kif, d nekkni i d iseɛdiyen, donc dagi k-iqqar malgré ulac-iyi, xas akka ulac Lmasiḥ yid-neɣ tura akka di lqaɛa actuellement, mais beṣṣeḥ leqdic-is, leɛǧayeb-is, ḥellu-ines yella, kullec, leslak-is yella, ayen akk yexdem mi yella di lqaɛa, ad t-ixdem akka yella deg yigenni. Amin. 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 Ayen akka d-tenniḍ a weltma-tneɣ, yella ayen akka d-teɣra tagi, ɣef twacult-agi n umeqqran n lɛesker. Donc, umnen nekkni, umnen nekkni, axaṭer mi d-yewweḍ, iwwi-d kan ttbut-nni, ṣafi, umnen, ur walan ara, walan Lmasiḥ. Ur ssinen ara. D aɛsekri-nni i d-yewwin lexbar belli d Lmasiḥ i d-yesseḥlan. Ssaɛa-nni uɣalen umnen. Aqrur-nni ur d-fkin ara leɛmer-is deg aqrur-nni ihelken. Ur d-fkin ara leɛmer-is, mais ma d-nini, iwala amek baba-s iḥemmel-it, yuzzel fell-as bac ad yeḥlu, mais ad tafeḍ iḥemmel, yumen aṭas, ɣef win ad d-ifkan lameṛ i yebdan Lmasiḥ swayes yumen, i d-yesseḥlan mbeɛd. Ad tafeḍ leḥmala-nni n win i t-yesseḥlan, akteṛ kan leḥmala-nni n baba-s akked wat uxxam-nni-ines lkul. Ferḥen, yeɛni, s wannect-agi. Ur walan ara, ur llin ara dinna, mais ttuqennɛen din din. Amen. Amen. Donc, am nekkni ass-agi, am nekkni ass-agi, mazal aql-aɣ teswiɛt n wass-agi. Donc, yiwen, llan akka, ad k-yini ad ruḥeɣ ar tmezgida leflani. Uɣaleɣ. Ruḥ akken. Ad ruḥeɣ ar tmezgida leflani, dinna sseḥlayen. Bac ad d-awiɣ. Aṭas n imuḍan i k-id-yettasen ar tmezgida, rien que pour, bac kan ad awin ḥellu, tettun belli d Lmasiḥ i yesseḥlayen. Sidi Ṛebbi yessexdam, Lmasiḥ yessexdam iqeddacen-is, d'accord? Mais win d-ittmuddun ḥellu, win d-ittmuddun ccfa, win d-ittmuddun lmuɛǧizat, d Lmasiḥ. Donc, ass-agi, ur nezmir ara ad d-nini ad nruḥ acḥal la distance, anga yella tura igenni, yetturebɛa Lmasiḥ, taneggit-nwen. Donc, je suis pas obligé de ruḥeɣ combien de distance i yellan au troisième ciel, anga yella tura tewwurt-ines, bac ad d-tawiḍ ḥellu. Donc, deg umkan i ak-selleḍ akken, deg uxxam-ik, deg ubrid, di lkar, s la foi, taflest-nni, ɣef i d-ihḍer dagi tura, iswi-s ara d-tawiḍ. Taflest-nni akked tqebleḍ. Tqebleḍ d Lmasiḥ, d amsellek-ik, d amcafaɛ-ik, d netta i d-ittmuddun lmuɛǧizat-agi, d netta i d-ittmuddun ikkelli, d netta i ibubben ddnubat-nneɣ, d netta i irefden akk lehlakat-nneɣ, s wannect-agi i yella ad d-tafeḍ ḥellu. Xas akka tura, à distance, aql-aɣ ur neẓri ara, gar-aneɣ Armiklis, neɣ Lwasif, et cetera. Mais ad nẓer la France, la France ad ẓren ar dagi. Donc, taflest, akka d-tawet i yetteḥlayen di Lmasiḥ. Lmasiḥ yedder s ufella, ad yettmuddu l'homme, ad yettmuddu les commandes. Wannect-agi. Amen. Amen. Daɣen, a Dda Meẓyan, amek akka d-tenniḍ akka tura, évidemment, netta Lmasiḥ mi d-iḥḍer à la fin, mi d-yenna, yenna-yak ad txedmem, évidemment, s le Saint-Esprit ara ɣ-d-yefk, yenna-yak ad txedmem ayen xedmeɣ, u akteṛ n wayen xedmeɣ. Safi, ma d nmuqel les œuvres-ines, évidemment, ad nessers afus-nneɣ ɣef umuḍin ad iḥlu, akkagi même les prières à distance. Même ad nẓer belli gma-tneɣ, neɣ ad d-yessiwel par téléphone, yiwen iḥwaǧ la prière, neɣ iḥwaǧ taẓallit, ad teẓẓaleḍ fell-as par téléphone. Nekkini sɛiɣ, bon, cchada par à distance, i d-ṭṭfeɣ la guérison, c'est la chaîne, di la chaîne Lḥayat. Amen. C'est dɣa d le témoignage, ad t-kemmleɣ akkagi tura, rapidement kan. Juste après, mi yumneɣ akken yakk et tout, wa d aɛdaw ur iqebbel ara, évidemment, ansi ṭṭaxreɣ-as-d si tyemmast, le stade. Alors, ur yebɣi ara. Alors, sɛiɣ un petit problème. Sɛiɣ trois vertèbres dagi, di temgerḍt-iw. Ttaqraḥent-iyi, ttemtucant. Mi sɛeddaɣ les radios yakk et tout, yenna-k ṭṭbib, yenna-k yekfa deg-s, isem-is, amek i s-qqaren tura, bon, adif-nni yellan, le cartilage. Liquide-nni gar-asent, yenna-k tura iɣes, iɣes. Ur zmireɣ ad ḍewreɣ aqerru, ur zmireɣ ad bbujeɣ. Même bac akken ad ṭṭseɣ, d tamɣart n yemma ad d-iruḥen bac akken ad iyi-tesgen, ad d-tessers akk afus-is akka ɣef uqerru, ukli akked tuyat-iw, ad iyi-tesgen, teggan-d ar rrif, bon, di texxamt-nni i iqerben ɣer texxamt-iw, ssawaleɣ-as bac ad iyi-tetti ṣṣbeḥ, ad iyi-tetti, neɣ ma bɣiɣ ad d-kkreɣ, ad iyi-d-tesker. Entre-temps, nekk imiren, ccɣel, wa akken kan umneɣ, akken d liman amezwaru, ttnezziheɣ kan iman-iw di la chaîne Lḥayat, bɣiɣ ad sliɣ ɣef Lmasiḥ akteṛ, bɣiɣ ad ẓreɣ, évidemment, heddren-d akk ɣef tineslemt, wayen nniḍen. Yella yiwet l'émission, wwin-t Ilya Malki, d amɣar, c'était un médecin i yella, ula d netta, zik ur yumin ara yakk. Asmi, acu swayes yumen, yesɛa un cancer, iḥya par miracle, s Lmasiḥ. D annect-nni swayes yumen, umbeɛd, bon, di l'émission-nni, ttaken-as akk les sujets de prière, u entre-temps ttarun-as tibratin, wigad i d-iṭṭfen les guérisons akk. À la fin, ad k-yini win ihelken neɣ win iḥwaǧen taẓallit, neɣ ṣafi ur yezmir ara ad d-yaru, neɣ ad d-iruḥ, parfois, s liman, ad isers afus-is ɣef tilivizyu, ad isers afus-is, bon, ɣef umkan n wagi yesɛa lqerḥ-nni, netta ad d-iẓẓal. Amin. Imni, netta, di lmumu-nni n wag ad d-ittẓalla irkelli, nekkini ahan serseɣ afus-iw ɣef tilivizyu, ruḥeɣ akken s ttawil, serseɣ afus-iw ɣef tilivizyu, tuceɣ akkagi tamgerḍt-iw. Inna-k, ama ad d-ittẓalla irkelli tu, Yefka-d ccɣel, indeh-d akka s yisem-iw, inak, اسمك ماجد من الجزائر، عندك ألم في العمود الفقري، الرب لمسك وشافاك. Amen. Dinna ccɣel am akken ḥusseɣ akk am akken azagul-iw akk, la colonne vertébrale, ur ssineɣ terɣa. Timir, bon, ur ssineɣ ara akk ccɣel, cerrweɣ akk lliɣ, amek akken akk ṭṭfeɣ akk tcirrewt, nniɣ-as siwa nekk i yellan si Lezzayer, d nekk-agi kan i yeẓẓulen ɣef tilivizyu, nekk, et cetera. Mi d-uɣaleɣ ruḥeɣ-d kan akken s ttawil, bon, mazal ṭṭfeɣ, ugadeɣ. Ruḥeɣ ad kecmeɣ ɣer usu s ttawil, ṭṭseɣ. D'ailleurs, ass-nni même ur ssawleɣ ara yakk i yemma, yemma mi d-teffeɣ ṣṣbeḥ, tqelleq. Tenna-k, ssemḥaseɣ kan si tewwurt, ugadeɣ, zik tessawaleḍ-iyi-d, ma tebɣiḍ ad tdewreḍ, neɣ, nniɣ-as, c'est bon, ayi, dayen, ḥyiɣ. Ad dewreɣ aqerru akken yehwa, ad ttḥerrikeɣ akk, ad ṭṭinzeɣ, ad ḥerkeɣ. Nettat tewhem amek iḍelli blokiɣ akk, leḥḥuɣ am robot, ṭṭseɣ yiwen n yiḍ, kkreɣ-d, kullec iruḥ. Tuɣa-yi déjà, même Alléluia. S wannect-nni, tellement ǧǧiɣ la Bible dinna deg tama n umeṭreḥ-iw akk, tettaddam-itt, teqqar-itt, ciṭ, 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 ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ, ula d nettat tuɣal tekcem di Lmasiḥ. Amen. Voilà, par distance, à distance, à distance, i d-iẓẓul fell-i, ur ẓriɣ ara netta anida yella, di Chypre, neɣ anida yella, di Qubrus, tella la chaîne n imir-nni. Netta iẓẓul dinna, nekkini serseɣ afus-iw di tgemmunt ukerruc, Bni Dwala, serseɣ afus-iw ɣef tuyat-iw, ḥyiɣ. Amen, amen. Liman, liman. Agi ad d-nufa aɛsekriw-agi, s liman-nni kan i yeẓra belli Lmasiḥ yusa-d. Iruḥ tikli n yumayen ara ileḥḥu bac ad t-id-imager, d ameqqran n leɛsaker, ur irri ara ccan-nni i yiman-is. Iṣubb-d si ccan-nni-ines. Par contre, Nikodem iruḥ ɣur-s deg yiḍ, ccan-nni-ines iggardi-t. Ur ibɣi ara ad t-id-wayin wiyaḍ-nni, belli katan iruḥ s acewwaf, iruḥ win ay yessexdamen leǧnun, tu vois, mec. D ameqqran, d ccix n ccariɛa, iruḥ deg yiḍ bac akken kan akka, ad t-id-itisti, neɣ ad iẓer acu ad d-yini. Mais wagi d ameqqran n leɛsaker, seddaw lerwa i yella, iruḥ pendant 2 jours ara iḥu, bac akken ad d-imager Lmasiḥ, yewwi-d ḥellu i mmi-s, yerna-t-id i twacult-is, i yiman-is akked twacult-is. Amen, amen. Hata. Yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Ssid-nneɣ mazal-it yedder, d winna toujours i ifeɛlen même tura. Yerna ma ak-d-ifk ḥellu, ak-d-ifk ḥellu, yerna ak-d-yernu lbaraka, les bénédictions. Amen. Amen. Yernu-d abonus. Abonus, voilà. Amen. Xaṭer lferḥ-nni, c'est un bonus. Ma d-ikker yiwen seg winna, ad ifeɛl. Lferḥ, la joie, c'est un bonus. C'est le terme. Nitni, am les juifs, tura amek i ten-nettwali, surtout, ttqadaren kan ayen yellan n lǧetta, ṣṣaba, ur yeqqar ad terẓeḍ, ur yeqqar ad, win ay ihelken, amuḍin. Amuḍin iḥuss, yettwaqraḥ. Oui, oui. Yesɛa lqerḥ daxel lkur-ines, ur yesteɛfa ara, ur yeggan ara, ad tafeḍ même la nuit, ur yeggan ara, ad iruḥ ad qqent wallen-is, lqerḥ-nni ad t-id-yessaki. Meɛna, nitni ad d-yas le sabbat, ttqadaren le sabbat-nni, ad steɛfun nitni, ben, c'est normal, amuḍin ur yeqqar ad yesteɛfu. Ula d amuḍin-nni ad yesteɛfu deg wass n ssebt, ad yeḥlu ass n ssebt. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Oui. Amen. Amen. D Ṛebbi n ssebt i d-yusan. Amen. Aha, san ccix-nneɣ. Amek, ccix-nneɣ, ttferriǧeɣ. Amin. Wa txerc mliḥ. Acu Kahina, Kahina, rnu-yaɣ ciṭuḥ, ila kemm ilaq ad d-tneṭqeḍ. Ad iniɣ. Hḍer aqerru. Ilaq ad tavansiḍ. Ma yella ad d-ɣreɣ kan. Ha? Tura ɣer-it-id. Neɣ wac ɣer-it-id, ɛawed nsel mliḥ. Nekk bɣiɣ ad s-fkeɣ asteqsi. Bɣiɣ ad s-fkeɣ asteqsi i Kahina. Neɣ sin isteqsiyen. Hata. Axtar smeḥsen, smeḥsen. Acu swayes ay tessufri uqcic-agi, Lḥakim Lkuɛesfi? D acu swayes ay tessufri? D acu yehli? D acu s wacu? Acu yehlek uqcic-agi, mmi-s-agi, acu yehlek? Lḥakim. Acu yehlek? Acu yehlek? Acu i tessufri uqrur-agi? Mi iruḥ baba-s, Lmasiḥ ini-as, rwaḥ. Acu yettufri? Yella dagi aɣas. Axaṭer tira iqedsen ckat. Ha? Ma ciṭuḥ weltma-agi, ur ttagad, aql-aɣ da, ad ntricci cwiṭ. Ur ttagad, ur ttagad. Safi, ihlek tawla. Tawla i as-ibran. Tawla i yehlek. Teǧǧa tawla. Ad testergagi tawla, tawla d lḥaǧa i ineqqen, la convulsion. I yessawaḍen, nas, Surtout di lweqt-nni. Surtout di lweqt-nni. Ulac Doliprane. Ulac Doliprane. Ulac paracétamol. Tu sais, même pas. Hein? Amek? Nniɣ-ak lehlak-agi i yehlek kečč i t-id-yuddren, ma akken i d-tesfehmeḍ. Mais yekteb, yekteb. Yekteb anda kan. Voilà, c'est ce qu'il dit. Ala, bɣiɣ ad d-iniɣ, wiyaḍ mi d-sfehmen, hedren-d beaucoup plus ɣef liman n yemdanen, yakk d, Maɛlic, maɛlic. Yakk d lqedra n Sidi Ṛebbi. Mais di la parole officielle, nutni hedren-d ɣef liman. Mi t-id-mugaren iqeddacen uɛsekriw-agi, mi t-id-mugaren, nnan-as, ini-asen ɣef acḥal ssaɛa i yeḥla, nnan-asen ɣef 1 n tmeddit i s-tebra tawla. Wagi d lehlak i yehlek, d tawla. Yura-d. Anu-yaɣ-d asteqsi nniḍen akka a Dda Meẓyan, anu-yaɣ. Donc, asteqsi wis sin, ini-ak d acu i yessuter wergaz-agi i Lmasiḥ? Que demanda cet homme à Jésus? Acu i yessuter wergaz-agi i Lmasiḥ? Tudert i mmi-s. Ad s-yesseḥlu mmi-s, ad yidir. Amen. Yessuter-as ḥellu. Ini-as, non, pas, il a peur qu'il meure. Ini-as ḥlu mmi. Voilà. Ini-as, acu s-yerra Lmasiḥ? Acu s-yerra Lmasiḥ? Ini-as mmi-k yedder. Amen. Mmi-k yedder. Ini-as va, ini-as muqel. Ini-as va, verset 50. Ini-as ruḥ, va. Lui dit Jésus, rentre chez toi. Ekcem s axxam-ik. Ton fils est bien portant, ton fils est vivant. Ini-as mmi-k iḥla, yeḥya. Yefka-as ṭṭmana. Lmasiḥ. Voilà. Ini-as va, ruḥ. Ini-as ruḥ, teḥliḍ keččini akk twacult-ik. Voilà. Mais asteqsi wis rebɛa, asteqsi wis rebɛa, ini-ak, Quand l'officier se rendit-il compte que son fils était guéri? L'officier-agi, melmi d-yerra s lexbar belli mmi-s iḥla, teffeɣ-it tawla? Nekkini ara k-d-iniɣ, ma akken kan d-iḍewwer, ixdem-d marche arrière, iruḥ-d s axxam, dinna i yeggumen belli mmi-s yeḥla, mi yetḥeqqeq, ma akkenni i s-t-id-fkan iqeddacen-is, nnan-as ɣef 1 i yeḥla. Ini-as melmi i yeḥla. Ah, c'est ça. Voilà. Ur ssinen ara, ini-as melmi i yeḥla, ɣef 11, ɣef 1 l'après-midi, dinna bac yetḥeqq, comme quoi d la parole-nni i t-id-iseḥyan. Mais ma akkenni i s-d-yenna kan ton fils vit, dinna iḍewwer-d, iruḥ-d s axxam, din i d-iṭṭef belli mmi-s yeḥla. Dinna liman-is yuli. Dinna liman-is. Sur le thermomètre. Tuɣ-it akkenni 1 degré, neɣ 3 degrés, hop, yuli ar 10, va dire 10 degrés. Amen. Amen. Umbeɛd mi yewweḍ, nnas ferḥent-id, daɣen liman-is yuli, Ḥmed Meksawen, thermomètre. Amin. D'ailleurs, d ṣṣeḥ, akkagi la foi, toujours, cwiṭ, cwiṭ, d les degrés ma thermomètre. D ṣṣeḥ. S wayen i nsell, s wayen i nsell d wayen i nettwali, ad yettali le thermomètre. Ṣafi, ilaq nekkni akken d-naki, ilaq ad namen, ccek, xas akken ad tkemmel ixemmimen akka n ddunit, mais ilaq toujours asirem di Lmasiḥ. L'espérance, l'espoir. Lmasiḥ yebɣa ad d-yini belli akkagi tettnernay. Ma ad namen, numen s Lmasiḥ, am wagi iruḥ yeẓra-d Lmasiḥ, yeẓra Lmasiḥ, yumen belli Lmasiḥ yesseḥluy. Nekkni daɣen numen s Lmasiḥ, meɛna ilaq toujours ad neqqim ad nsell i la parole de Dieu, ad nsell i la parole, ad tt-nettmiditi, ad namen, akkagi ara nettnernay di la foi. Yenna-ak, la foi tettnernay s wayen i nsell, s la parole. Deg wawal n Sidi. Amin, amin. Ayen nsell yettekk-d deg wawal n Sidi. Ad nettamen akteṛ. Simmal ad tselleḍ la parole de Dieu, ad tettamneḍ akteṛ. Amen. Amen. Fkan-aɣ talisrit a Karim tura. Amen, ad ken-ibarek Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Saɛid. Saɛid, ass-a. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Azul a Karim. Azul. Parce que xaṭer ad d-rnuɣ ciṭuḥ, ad d-rnuɣ kan akkagi ciṭuḥ kan akkagi. Xaṭer cwiṭ n lmelḥ, cwiṭ n lmelḥ. Cwiṭ. Xaṭer mi iruḥ ɣer Lmasiḥ, yenna-yas-d, mmi-k yeḥla. Mmi-k yedder. Yumen mmi-s yedder, yumen s la parole-nni i s-d-yenna. Mi s-id-yenna, au fond, xaṭer numen, nettamen s Lmasiḥ, numen s Lmasiḥ. Yumen, mi bṣaḥ, mi d-yewweḍ, mi t-id-mmugren iqeddacen-nni-ines, nnan-as-d, mmi-k yeḥla, ɣef acḥal ssaɛa? Yebɣa ad iẓer, mačči, ur sen-yenni ara lweqt-nni i yeḥla. Mačči d netta, yesteqsa ɣef acḥal ssaɛa i yeḥla. Yuɣal mi yeḥla, axaṭer mi s-d-nnan mmi-k yeḥla, mi lukan s-d-nnin tura kan i yeḥla, neɣ mačči ɣer lweqt-nni, ad t-yekcem ccek ɣef wawal-nni n Lmasiḥ. Imi s-d-nnan awal-nni, netta xaṭer yumen, mi d-iruḥ yumen belli yeḥla. Mi alamma yewweḍ-d ara yamen, alamma iwala, xaṭer amdan toujours yesɛa, toujours yesɛa ciṭuḥ n ccek-nni, cwiṭ yesɛa-t, yesɛa-t. Xaṭer d amdan i yella. Ɣef acḥal, yenna-yas ɣef acḥal ssaɛa i yeḥla, mi sen-d-yenna, imir-nni i s-d-yefka Lmasiḥ awal-nni. Imir-nni i s-d-yenna, yeẓra, ṣafi d awal, netta uqbel ad iẓer widak, uqbel ad t-id-mmagaren widak, yessen Lmasiḥ belli yeḥla. La parole-nni i s-d-yenna Lmasiḥ yumen yis. Yeḥla, yuɣ ɣef acḥal ssaɛa i yeḥla. Mi s-d-nnan lweqt-nni, yuɣal yekkufa Lmasiḥ i d-isseḥli. Ibarek Ṛebbi. Amin. Ṛebbi ad k-ibarek a gma Saɛid. Saḥit a Ssi, saḥit a Ssi. Tanemmirt. Tanemmirt. Kahina-nni truḥ. Ok. Ad neḥmed Ṛebbi. Meqqrit iseqsiyen. Alors, keččini tettnadiḍ, yak? Ah, tiki ḥuqet ad tesbeḥ. Ah, seqsi n Dda Meẓyan, ha. Ad wen-d-rnuɣ yiwen usteqsi nekkini. Ad wen-d-rnuɣ yiwen usteqsi. Aha, kan. Oui, oui. Ha? Rnu-d, ha. Amek i tzemreḍ ad txedmeḍ, amek i tzemreḍ ad txedmeḍ lmuɛǧiza? Comment produire un miracle? Chapitre-agi, ha? Comment produire un miracle? Ad t-markiɣ deg. Ouais. Yella daki, chapitre-agi. Yella. Aha, ziɣ ad d-ǧawben. Ɛawed kan asteqsi-inek a Karim, di leɛnaya-k. Asteqsi, amek i tzemreḍ ad txedmeḍ un miracle, neɣ amek ad manifestiḍ un miracle? Alors, comment produire un miracle? Voilà. Manifester, yeah. C'est la foi, tamezwarut d la foi toujours di Sidi Ṛebbi. Wagi, axaṭer anga d-teḍra tura lmuɛǧiza-agi, di mmi-s umeqqran n lɛesker-agi, dagi, di le verset 47, ini-as, mi akken kan i yesla s Lmasiḥ, isem-is iruḥ-d à la Judée, direct irfed lbagaj-ines, iruḥ ad t-immager. C'est une foi swayes ayen akken uɣur iruḥ, yewwi-t-id. Nekkini ad d-iniɣ s la parole. Voilà. Merci. La parole. Yenna-yas ruḥ, mmi-k yedder. La parole, oui. Voilà, va, va, la parole divine, la parole puissante. La parole, la foi produit le miracle. La foi en la parole produit le miracle. Mi ara tamneḍ, tesɛiḍ taflest deg wawal i d-yefka, ad d-yeḍru le miracle-nni i k-d-yenna. D'accord ? Donc c'est la parole. Amen. D'ailleurs, lukan ur d-yenṭiq ara Lmasiḥ, ad s-yini mmi-k yedder, ilaq ur yeddir, mmi-k yedder, mais ur yumin ara, a wlidi, iyya ad tedduḍ. Nniɣ-ak ǧǧiɣ-t-in d amuḍin, ur yi-d-qqar ara mmi-k yedder. Yezmer ad s-yini akkagi, neɣ? Mais non, netta yumen la parole i s-d-yenna, yeqqim, yuɣal. Donc, c'est la foi en la parole. Mi ara tamneḍ awal i k-d-yefka Yillu, dinna ad d-yeḍru le miracle-nni. Amen. Yerna Karim wagi, il a obéi, hein. L'obéissance. L'officier-nni, il a obéi. D'ailleurs, amen. D'ailleurs, d acu-agi i yebɣa ad ɣ-d-yini di les versets-agi imezwura, mi yenna-yak s netta s timmad-is icehhed belli tamurt-is, ccɣel, deg ubrid amezwaru s tqeblen-as, yenna-yak ulac nnbi yettwaqadaren di tmurt-is, yettwaqeblen. Bṣeḥ avec la parole, s la parole uɣalen umnen. Oui. Tsemma Lmasiḥ yeqdec s la parole, yexdem lmuɛǧizat s la parole, mi walan lmuɛǧizat umnen. Yettsemma dagi, din akken nebɣu, ccɣel ulac ḥaǧa i yella layas, akken nebɣu nayes, mi bṣeḥ ma d agella numen liman ad nruḥ ɣer la parole. Xaṭer des fois neqqar-d ulac abeddel, ulac ḥellu, ulac aṭas n leḥwayeǧ nesruḥuy, mi lukan ad neṭṭef, ad nruḥ la parole yelhan, numen-itt. Amen. Amin. Amin, amin. Kan un petit résumé. Ma yella, c'est bon. Donc, un petit résumé, ça ne fait que, ok. Donc, le paragraphe, c'est ihedder-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Ok. Vraiment, aṭas n leḥwayeǧ. Amezwaru, c'est ihedder-d ɣef le fait que Lmasiḥ yuɣal ar tmurt-is. Anda akken i yugin ad amnen yis, anda akken i s-qqaren mačči d mmi-s n Joseph, anda akken ur t-uminen ara, yeǧǧa-ten un certain temps, iruḥ yexdem lecɣal anda nniḍen, après yuɣal-d ɣur-sen. Il les a pas abandonnés. Maintenant, lḥaqiqa, yuɣal-d ar ɣur-sen. Ɣas akkenni, d netta s timmad-is i d-icehden belli nnbi jamais yettwaqbel ar imawlan-is, neɣ ar taddart-is, neɣ i tmurt-is. Ok? Mais, quand même, yuɣal-d ar ɣur-sen. Acimi i d-yuɣal ar ɣur-sen? Xaṭer yeǧǧa-ten un certain moment, ccɣel am akken yezreɛ awal deg-sen. Après, iruḥ akken ad slen s lberhanat-ines, ad slen s la publicité-ines anda nniḍen, ad yexdem lecɣal anda yexdem, akken ad yuɣal ɣur-sen. Alors, yuɣal-d ar ɣur-sen, xaṭer déjà d imawlan-is, tis snat, yuɣal-d ar ɣur-sen parce que ar wanect-nni d-iruḥ, ok. Donc, yuɣal-d, ur ten-iqqim ara, ur ten-icuḥen ara, parce que ur ttamnen ara yis, neɣ parce que ur t-qudren ara, neɣ ur cliɛen ara, neɣ ur steɛṛfen ara yis, imi d ayla-nsen. Mais imi d-yuɣal, nna-yak steṛḥben yis. Acimi steṛḥben yis? Ur k-nnan ara steṛḥben yis xaṭer tura ttamnen yis, xaṭer tura, non, steṛḥben yis axaṭer slan s wayen akk yexdem di Yarucalim. Ayen yexdem di la Samarie, ayen yexdem un peu partout. Donc, slan yis. Uma aqeddac-agi ugellid, aqeddac n winat, agellid iban d agellid n Ṛṛuman, même aqeddac-agi iban c'est un Romain, mais c'est pas un juif. Yesla ɣef wayen yeḍran, yesla même ɣef ccrab-nni, ɣef waman-nni gar-as d ccrab, yesla yis-sen. Donc, yeɛlem belli yesseḥlu, yeɛlem belli ixeddem lberhanat, yesɛa mmi-s d amuḍin, donc il s'est déplacé. Cfiɣ nekkini yiwwas, pourvu qu'ad tesleḍ lḥaqiqa amdan, ma siwaḍ yesɛa lmuckil, yesɛa un problème, surtout melmi c'est un problème, tzemreḍ ad d-tiniḍ, yewɛer wa k-t-yefru. Donc, ma tesliḍ i kra, tcukkeḍ ad ak-t-yefru, ad tazzleḍ. Nekk cfiɣ à un certain moment, balak tecfam i merra, asmi k-nnan akken i teẓẓeg uqelwac, uzzlen akk lɣaci ad swen ayefki bac ad ḥlun. D ṣṣeḥ. Tecfam fell-as? Cfiɣ, wala cfiɣ. Cfiɣ. Ih, uzzlen, uzzlen, llan agad i d-yuɣalen, anan akka d lfesti, kada, ur d-ḥlin ara, llan agad, c'est l'effet placebo, ḥlan kan akkagi, s winna, s le psychique. Qqaren-as effet placebo. D'ailleurs, ssexdamen-t même, isem-is, winna les hôpitaux, d winna et tout, ad tawiḍ akkagi amɣar, amɣar généralement toujours yeqqar ay, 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 yettuqim akk iman-is, eh ben, acḥal d abrid ad s-d-wten tissegnit. Ad d-yuɣal, très bien. Alors que s-d-wten tissegnit, wten-as-d l'Audistilé. Fehmeḍ? Mais bon, Lmasiḥ mačči akkenni, c'est pas l'effet placebo d winat, Lmasiḥ yesseḥlu yerna d tidet. Amin? Amen. Amen. Xaṭer yesseḥluy leḥwayeǧ, vraiment, umeslay, neɣ ufellax, neɣ ayen akka. Donc, Quand même, ɣas yuɣal akken ar ɣur-sen et tout, d ṣṣeḥ steṛḥben yis et tout. Mais mi d-yenṭeq wagi, zemreɣ ad k-iniɣ, yebɣa ad sen-d-iḍegger ameslay, quoi. S lecwar i ten-id-iwet. Yenna-yas i wagi, yenna-yas, voilà, vous êtes comme ça. C'est ça, wagi d le problème-nwen. Akka, donc, yenna-d awal-is quand même dinna, ccɣel am akken c'est un reproche i sen-t-yexdem, akka, mačči d wagi kan. Mais, akka, yenna-yas, ma ur twalam ara lberhan, ur tettamnem ara. Melmi kan i ɛeddaɣ syagi, ur steɛṛfem ara yis-i. Tura, xaṭer teẓram di Jérusalem, aṭas i xedmeɣ, tura han testeṛḥbem yis-i. Tḥarem i merra, kul yiwen deg-wen, yelli-d axxam-is akken ad kecmeɣ ar ɣur-s. Wissen d acu lberhan ad tḍelbem? Tebɣam akk kul yiwen s lberhan-ines. D'ailleurs, à un certain moment, yenna-yasen i les Juifs, yenna-yas, ṭṭalabem lberhan, yak teslam kunwi ṭṭalabem lberhan. Yenna-yas, ur awen-d-ittunefk ara lberhan nniḍen, ḥaca lberhan n Yunes. Alors, lberhan n Yunes, asmi yemmut, justement, 3 jours après, d winna i sen-d-yeǧǧa bac akken ad amnen. Malheureusement, aṭas sken-d diɣenna amek i tzemreḍ ad teṭṭfeḍ ɣur Lmasiḥ. Xaṭer des fois, Lmasiḥ, am tmeṭṭut-nni, mi yenna, yenna-yas, ur ilaq ara ad ḍeggreɣ aɣrum n warrac i yiqjan. N'importe qui ad tḥesbeḍ d aqjun, ad iruḥ ad k-yini ur t-ḥwaǧeɣ ara. Mais ma teɛqleḍ vraiment, yesɛa tazmert, yesɛa lberhan, yesɛa ayen, ur cliɛ ara ak-d-isemma akken d as-yehwa. Am wagi yedda deg-s, ini-as ma twalaḍ ara lberhan, ur tettamneḍ ara, mais quand même, ini-as maɛlic, ini-as, iyya kan ad tedduḍ tura ad yeḥlu mmi, sakin, ur yecliɛ ara. Vraiment, il était devenu, il s'est soumis. Aṭas ma terfuḍ ɣef walbeɛḍ, akka, kini, acu meḥsub, acu tḥesbeḍ iman-ik, ay, lḥu, ha. Mais non, netta, non, dinna, yessken-d la persévérance. Alors, Lmasiḥ, il persévère, yuɣal ar wigi-ines, winna, il persévère parce qu'il ilaq ad yawi Lmasiḥ akken ad yesseḥlu mmi-s. Déjà, tella la persévérance. Ilaq ad neḥfeḍ taqsiṭ-agi, persévérance, ad tdumeḍ di liman, alamma teṭṭfeḍ. Akka? Tis snat, ilaq ad teẓreḍ belli Ṛebbi, neɣ Lmasiḥ, neɣ awal n Yillu, ur yesɛi ara la limite par rapport à la distance neɣ le temps. Ma d-nejbed dagi, belli, bon, Lmasiḥ yettruḥu ixeddem lmuɛǧizat, ma n-yemlal ad yesseḥlu, mais llan akka ad yesseḥla ɛla beɛd. Ur yellimit ara s lweqt, ur yellimit ara s winat isem-is, s la distance. La distance. Ok? Alors, donc, ad nesɛa la persévérance, ilaq ad neḥfeḍ la persévérance, ilaq ad nẓer belli que le temps yak d la distance ur zmiren ara ad ḥebsen tazmert n Lmasiḥ. Donc, dagi tban-d l'autorité n Lmasiḥ. Yesɛa tazmert, yesɛa le pouvoir, l'autorité. Ok? Donc, Lmasiḥ, il est autoritaire sur toute autre chose. Yessusma ad d-yini ccɣel ad d-yeḍru. Am wakken yella di tazwara di Genèse, Dieu dit et la chose arrive. Ok? Donc, l'autorité-nni yesɛa-tt Lmasiḥ. Ad nwali diɣenna la foi di la parole, d ayen i d-fkiɣ d aseqsi-nni, ilaq ma tebɣiḍ lberhan, ma tebɣiḍ vraiment un miracle, ilaq ad tamneḍ awal n Yillu, ad tamneḍ awal n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad tamneḍ, ça veut dire, d acu d liman, ad nruḥ ar Iɛibraniyen 11, taseddart tamezwarut, yenna-yak d ttbut belli ayen akken i nebɣa, ɣas ur t-nwala ara, neṭṭef-it-id. Vraiment, c'est une ferme assurance des choses qu'on voit pas. Ok? Ttkal, ttkleɣ ayen akken i d-yenna Yillu deg wawal-is, ṭṭfeɣ-t-id. Il suffit d'avoir la foi. Taggara, ad nwali diɣenna belli Lmasiḥ, Ur d-iruḥ ara kan à les juifs, ur d-iruḥ, la foi, au fait, la foi, elle est donnée pour tout le monde. Wagi, c'est un Romain, iɛedda-d ɣef les Samaritains, tout le monde, kra n win yesɛan la foi, donc il n'y a pas de limite. Jésus iruḥ-d pour tout le monde. Ok? Iruḥ-d pour tout le monde. Alors, dagi, nfaq, bon, wagi, d aqeddac d'un roi romain, iban c'est un fonctionnaire, donc c'est un Romain. Donc, voilà, la diversité, winat, gigad i yumnen, ok, des croyants. Voilà. Amen. Donc, Samaritain, Galiléen, fonctionnaire, roi, il suffit ad tamneḍ, stop. Il n'y a pas de limite daɣen, ni d'âge, ni de genre, ni de d aɛsekri neɣ d asikil. Race, tout le monde. La foi kan i Oui. Amen. Déjà, donc, à partir d'aujourd'hui, ad namen awal n Sidi Ṛebbi, ad ndéclari, ad ninsisti, ɣas ma mazal ur d-neṭṭif ara, alamma neṭṭef-d, wa neẓẓal, que ça soit sur place, que ça soit à distance, que ça soit d ṣṣbeḥ, deg yiḍ, tameddit, d amecṭuḥ, tameṭṭut, d akli, tout est possible à celui qui croit. Jean 11, 40. Amen. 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 Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amen. Amen, merci. Karim. Quand même, toujours la cerise tella. Tella. Amen. Eh ben, c'est gloire à Dieu. Merci Seigneur. Amen. Amen. Leɛca nɛeṭṭel. D ṣṣeḥ. Ɛjeb-iken ciṭuḥ le sujet, leɛca mazal, yeɛni, ilaq ad nuɣal ɣur-s. Awal sujet-nni ilaq-as aṭas. Ilaq-as aṭas. Aṭas. Nniɣ-as a sidi Wakari. Ana. Nniɣ-as a s-iniɣ a Ɛmur, t'as péché contre les Kabyles. Ak-iqqar, bac i tura argaz ad d-iṭṭef leqder, ilaq ad iḥemmel. Ilaq ad ittɣenni nnhar kamel, ad iṭṭef lɛud, ad icnu kan s leḥmala. Akka kečč d aqbayli, ad waqila. Ih, tura netta iɛac di Fransa, nekkni nɛac dagi, di Leqbayel, dagi di tmurt. Ah, la, di Lmasiḥ ulac aqbayli, ulac aṛumi. Ah, la, tekseb. Mačči d a gma Maǧid. Anɛam, a weltma. Ih. Tɣenniḍ di Lmasiḥ, obligé. Ah, obligé, xaṭi, ad nɣenni. Tekkat lkif, tefreḥ ur kulli, nniɣ-as ṣaḥḥa, nniɣ-as d Ɛmur akk i tt-ixedmen. Amek? Yelha ad nehder ɣef, ilaq ad teffẓeḍ ɣef yiwen umyag, ilaq ɣef sin imuyag, di Lmasiḥ ilaq ɣef sin, bac ad tesɛedleḍ. Ilaq ma ad nehder ɣef lfan, nerna ɣef urgaz. Oui. Ah oui, isem-is Akari. Lḥaǧa lɛali, non, non, lḥaǧa lɛali. Tameṭṭut tili soumise, d ṣṣeḥ. Oui, oui. Akari. Mi daɣen, ilaq daɣen ad tili même urgaz. Ah, muqar, ma neɣ akken. Ma akken i d-thedreḍ akken, tenniḍ-d, voilà, tameṭṭut ilaq ad tili soumise, akken tella l'église soumise i Lmasiḥ, ur tezmir ara ad s-nini i Lmasiḥ ayɣer txedmeḍ akka, ayɣer txedmeḍ akka, ayɣer txedmeḍ akka. Ad tessenhmuy weḥd-s, anda akken teqqim, bon, c'est nekkini sliɣ-as si syagi, sliɣ-as ma tessenhmuy akk. Nniɣ-as ayɣer awal n Karim ur kem-iɛǧib ara. Ih, tenna-k win d Sidi Ṛebbi d ṣṣeḥ, ur tezmireḍ ad as-tiniḍ akkagi, tenna-k meɛna amdan ad as-tiniḍ belli tɣelṭeḍ. Nniɣ-as jamais, ur ilaq ad iyi-t-id-tiniḍ. Nniɣ-as nekkini d Lmasiḥ. Xaṭi, on n'est pas d'accord dagi, hein, Joe. Ah, dagi, xaṭer tura, nekkini déjà le sujet-agi plusieurs fois, même di l'église, asmi nettili di l'église akkagi, sujet-agi yelha, yelha ad t-id-nettawi akka de temps en temps, parce que aṭas i ifehmen ciṭuḥ à l'envers diɣen. Aṭas i yessexdmen. Ilaq quand même, ilaq win ara yerẓen les tabous, axaṭer annect-agi, ad t-id-nehḍer. Gar sin yemdanen, gar wergaz akked tmeṭṭut, deux pôles différents. Yiwen d, ma yenna-d yiwen d acebḥan, yiwen ad yuɣal d aberkan. Ṣafi, le tabou-agi i d-illan, mačči ur d-neqqar ara d lejdud-nneɣ kan, c'est le début, c'est le commencement i d-illa wayagi. Akk i ixedmen akka, la religion, akk i ixedmen akk. Voilà, les religions, lɛadat u ttaqalid, aṭas n lecɣal irkelli i d-illan. Ṣafi, quand même, nekkni d arraw n Sidi Ṛebbi, d arraw n tafat. Nekcem-d ar tafat, tafat ad d-tesban kullec. Anga yella yexṣaṣ ad inekmal, anga tella l'erreur ad tettwakuriji. Voilà, akkagi kullec umbeɛd ad yuɣal ad inekmal. Amin. Voilà, amin, le contexte de la parole. Le contexte de la parole, la parole, amin. Voilà. Voilà. Toujours, toujours le guide, le guide, wa tura amek i s-qqaren, ma d-tawiḍ, isem-is, je sais pas, ḥaǧa électronique neɣ, bon, ur tessineḍ ara, ad d-tawiḍ le guide-ines, ad d-tawiḍ le mode d'emploi-ines. La notice. La notice-nni. Ma teddmeḍ-tt-id, ad tt-id-teɣreḍ, amek ad tt-tesselḥuḍ akk, amek ad tplasiḍ, amek ad tceɛleḍ, amek ad, acu le bouton ma tekkiḍ, le matériel-nni ad yelḥu. Mais ma yella tettekkiḍ kan, bon, voilà, tagi d l'affiche, ṣafi, yaqwa-agi ɣer trisiti, le bouton-agi icebba-yi-d Ṛebbi, d wagi ma tettekkiḍ ad tceɛleḍ, ad tettekkiḍ kan akka s uqerru-k kan akkagi, yezmer ad d-iffeɣ seg-s ddexxan imiren. C'est par tâtonnement. C'est du tâtonnement, d ṣṣeḥ. Voilà. Alors, ma yi tessexdam-ayeḍ le mode d'emploi-inek. Anɛam a ccix. Majid, ad nuɣal ar tidet, leqbayel, ad nexdem i kullec, ḥaca mu ilaq ara i nettuɣal ar la notice. Akken iga. Tura, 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 tura ilaq-aɣ ad nbeddel. Nexḍa i leqraya, ur nexḍi ara dɣa. Voilà. Nesɛeddi aṭas taktabt-nni, arma teɣriḍ akk annect-nni, tessaliḍ tamacint. Tessaliḍ-tt kan, nekkni, on est intelligent, wet akka, wet akka, wet akka. Si ça marche pas, nadi sakin anda il y a le problème. Ad tenṭerf-ik amek ara. Albeɛḍ ad d-ifak ṣṣḍal-i, sakin ma tebɣam. Ouais, sakin ma tebɣam ad nernu ciṭuḥ, la diffusion, ad nernu ma bɣan. Mais tura fakk ciṭuḥ tẓallit. Amin, amin. Amin. A Baba Ṛebbi ɛziz, ad k-nḥemd, ad k-ncekkeṛ, ad k-nini tanemmirt. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi, ɣef wulawen tesdukleḍ a Baba Ṛebbi ɛziz, malgré les distances i yellan gar-aneɣ a Baba Ṛebbi, neddukel s la parole-inek, neddukel s Ṛṛuḥ-ik iqedsen i yellan di yal yiwen deg-neɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛziz ɣef wawal-ik yeddren. Efk-aɣ vraiment ad nesɛu la foi di la parole-inek, akken ad tt-nekmel di tudert-nneɣ. Ad nexdem ayen txedmeḍ, u akteṛ n wayen txedmeḍ, akken i t-id-tenniḍ a Yasuɛ Lmasiḥ. Ani-yi a Baba Ṛebbi ɛziz, vraiment, am les Samaritains a Baba Ṛebbi, ani-yi am umeqqran-agi n lɛesker a Baba Ṛebbi ɛziz, ad d-nruḥ ar ɣur-k, s la foi a Baba Ṛebbi ɛziz, d wawal-ik a Baba Ṛebbi ɛziz, ad namen belli ayen akkenni i swayes i d-tneṭqeḍ yeḍra-d a Baba Ṛebbi ɛziz di tudert-nneɣ. Tenniḍ ɣef umidag kullec innekmal, ur teǧǧiḍ acemma ixuṣṣen, ur teǧǧiḍ acemma ar deffir ad t-ikemmel wayeḍ-nni, meɛna kullec tesnekmaleḍ keččini a Yasuɛ Lmasiḥ ɣef la croix. A Baba Ṛebbi ɛziz, ad k-nḥemd, ad k-ncekkeṛ. Imi daɣen a Baba Ṛebbi, Ayagi i d-nesqerdec a baba Ṛebbi ɛziz tameddit-agi a baba Ṛebbi, ad aɣ-yili d ttbut a baba Ṛebbi di tudert-nneɣ a baba Ṛebbi, ad aɣ-igidi ad nelḥu yis a baba Ṛebbi, ad nelḥu selon la foi a baba Ṛebbi ɛziz, umeqqran-agi n lɛesker i yewwin ḥellu non seulement i mmi-s, imeɛna yewwi-t même i terwiḥt-is netta akked twacult-is a baba Ṛebbi ɛziz. Amin. A baba Ṛebbi ɛziz, tanemmirt daɣen ɣef tmeddit-agi, ɣef yiḍ-agi, a baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt ɣef tilin-inek akked-neɣ, a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi, efk-aɣ, a baba Ṛebbi, naddam, a baba Ṛebbi, deg irebbi-inek, a baba Ṛebbi, naddam, a baba Ṛebbi, deg ara naf asteɛfu di lǧetta, asteɛfu di ṛṛuḥ, a baba Ṛebbi ɛziz. Ad d-nekker, a baba Ṛebbi, d wid i d-irenouvlin, a baba Ṛebbi ɛziz, di ṣṣeḥḥa, daɣen di la foi, a baba Ṛebbi ɛziz, ad nekker, a baba Ṛebbi, s tezmert n Ṛṛuḥ-ik iqedsen, ad nqabel la journée uzekka, a baba Ṛebbi ɛziz, s la foi, ad tt-nqabel, a baba Ṛebbi ɛziz, s liman, ad tt-nqabel s tezmert n Ṛṛuḥ-ik, a baba Ṛebbi ɛziz. Times n Ṛṛuḥ-ik ad tili deg-neɣ, a baba Ṛebbi, ad ɣ-tprotéger, a baba Ṛebbi, si yal taḥerbut n weɛdaw, a baba Ṛebbi ɛziz. Dans le nom du Seigneur Jésus-Christ, a baba Ṛebbi, d kečč i yellan iḍelli, i yellan ass-a, i yellan i lebda, a baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, d tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, a baba Ṛebbi ɛziz. Amin. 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 Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi akk aytmaten. Tubarek yisem n Lmasiḥ.